Issand, sind ma armastan südamest mu vägi. Issand on mu kalju, mu tugev linn ja mu päästja. Mu Jumal on mu kalju, kelle juurde ma kipun. Mu kilp ja minu abisarv, mu kõrge varjupaik. Nõnda ütleb Issand, sina, Iisrael, oled minu sulane, kelle ma olen ära valinud. Ära karda mitte, sest mina olen sinuga, ära vaata mitte enese ümber, sest mina olen su Jumal. Ma teen sind tugevaks, ma aitan sind, ma pean sind ka ülal oma õiguse parema käega. Õppige tundma, et Issand on Jumal. Tema on meid teinud ja tema omad me oleme, tema rahvas ja tema karjamaa kari. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule. Nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb igavesest ajast igavesti. Amen. Armas Kristuse kogudus, täna oleme tulnud Issanda kotta, et teda vaimus ja tões kummardada, teda tänada tema heategemiste eest, aga et temalt ka paluda, mida meil ihu ja hinge poolest tarvis on. Järgnevalt me katsume oma südamed läbi Jumala sõna valgel. Tänane teema on teenimatu arm ja enne kui tunnistame oma puudujäägid loen tänase kirjakoha juhtsalmi. Me ei heida oma anumisi su palge ette mitte oma õiguse pärast, vaid sinu suure halastuse pärast. Armsad, selle sõna valgel me tunnistame oma puudujäägid, teame, et Issand on halastaja, teame, et me võime temale oma lootuse panna ja mitte oma tegudest me ei teeni armu välja. Me tunnistame oma puudujäägid üheskoos nõnda palvetades. Kõigeväeline Jumal, halastaja isa, mina vaene patune inimene, tunnistan sinule oma patud üles, mis mina mõtte, sõna ja teoga olen teinud ja millega mina sinu viha ja sinu nuhtluse ajalikult ja igavesti küll olen ära teeninud. Aga minul on nende pärast väga kahju ja mina kahetsen neid südamest ja palun sind, sinu isaliku halastuse ja sinu armsa poja Jeesuse Kristuse, meie õnnistegija kibeda kannatamise ja surma pärast. Ole sa mulle patusele inimesele armuline ja halasta mu peale. Anna mulle andeks kõik minu patud ja anna mulle armust püha vaimu väge, et ma oma elu saaksin parandada. Issand halasta, Kristus halasta, Issand halasta. Kui see on ka sinu tõeline tunnistus ja palve, siis kinnita seda üteldes jah. Jah, selle sinu tunnistuse peale kuulutan mina sulle, kes sa oma pattu kahetsed. Ja usus meie Issanda Jeesuse Kristuse lunastustööle oma lootuse paned, kes sa kogu südamest tahad kõik oma patud maha jätta ja Jumala püha tahtmist mööda elada. Sulle kuulutan mina kui kutsutud ja seatud Jumala sõna sulane, Jumala armu. Ja mõistan sind meie Issanda Jeesuse Kristuse käsul kõigist sinu patudest lahti Jumala isa ja poja. Ja püha vaimu nimel. Aamen. Aamen. Lapsed lähevad nüüd pühapäeva koolitundi ja ootame teid kõiki tagasi saama õnnistust armulaual ja meie jätkame Jumala teenistusega. Au olgu Jumalale kõrge.
Armu ja halastuse Jumal, sina annad oma abi kõigile, kes sind otsivad. Me täname sinu headuse eest, mida me pole ära teeninud. Aita, et me ei hindaks oma jõudu üle, vaid loodaksime kõiges sinu õiglusele ja ustavusele. Kuule meid, Jeesuse Kristuse, sinu poja, meie Issanda läbi. Amen, amen. Kuule, armas Kristuse kogudus, Jumala sõna, loen 5. Moosese raamatust 7. peatükis salmid 6-8. Sest sa oled Issandale, oma Jumalale, pühitsetud rahvas. Issand, su Jumal on sind valinud olema temale omand rahvaks kõigist rahvaist, kes maa peal on. Mitte, et te olete suurim kõigist rahvaist, ei ole Issand teid eelistanud ja valinud, ei. Te olete ju väikseim kõigist rahvaist. Vaid sellepärast, et Issand teid armastas ja tahtis pidada vannet, mille ta oli andnud teie vanemaile, tõi Issand teid vägeva käega välja ja lunastas sind orjuse kojast Vaarao Egiptuse kuninga käest. Aamen. Halleluja, halleluja, halleluja. Ja veel kuuleme Jumala sõna. Loen Filippi kirja 3. peatükist salmid 7-14. Apostel ütleb, kuid mis mulle oli kasuks, seda ma olen arvanud kahjuks Kristuse pärast. Ja enamgi, ma pean kõike kahjuks Issanda Kristuse Jeesuse kõike ületava tunnetuse kõrval. Tema pärast olen ma minetanud kõik selle ja pean seda pühkmeiks, et saada kasuks Kristust. Ja et mind ei leitaks tema seest, ega oleks mul oma õigust, mis tuleb seadusest, vaid see õigus, mis tuleb Kristusesse uskumisest, see, mille Jumal annab usu peale. Ma püüan ära tunda teda ja tema ülestõusmise väge, ja tema kannatuste osadust saades tema surma sarnaseks, et ma kuidagi jõuaksin ülestõusmisele surnuist. Mitte, et ma selle oleksin saanud või oleksin juba täiuslik, aga ma püüan kätte saada seda, mille pärast Kristus Jeesus on minu kätte saanud. Vennad, ma ei arva endast, et ma selle olen kätte saanud, ühte aga ma ütlen. Ma unustan kõik, mis on taga ja sirutun ees oleva poole. Ma püüdlen sihtmärgi poole, Jumala üleva kutsumise võiduhinna poole Kristuses Jeesuses. Aamen. Kiitus olgu sulle, oh Kristus.
meie tunnistame oma püha ristiusku, teeme seda apostliku usutunnistuse sõnadega. Mina usun Jumalasse, kõigeväelisse isasse, taeva ja maa loojasse ja Jeesusesse Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie issandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilmale tulnud neitsi Maariast, kannatanud Pontius Pilatuse all, risti löödud, surnud ja maha maetud, alla läinud surma valda, kolmandal päeval üles tõusnud surnuist, üles läinud taeva, istub Jumala oma kõigeväelise isa paremal käel. Sealt tema tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, üht püha kristlikku kirikut, pühade osadust, pattude andeks andmist, ihu üles tõusmist ja igavest elu. Amen, amen, amen. Issandalt Jeesuselt Kristuselt. Loen täna jutluse aluseks tekstiks Luuka evangeeliumi 17. peatükist salmid 7-10. See on tähendamissõna alandlikust teenimisest. Jeesus ütleb, aga kes teie seast, kellel on sulane kündmas või karja hoidmas, ütleks temale, kui ta väljalt tuleb, tule kohe siia ja istu lauda. Eks ta pigem ütle talle, valmista mulle õhtusöök ning pane vöövööle ja teeni mind, kuni ma saan söönud ja joonud ning pärast söö ja joo sina. Kas ta seda sulas tänab, et see tegi, mida tal kästi? Nõnda ka teie, kui teie olete teinud kõik, mida teil on kästud, siis öelge, me oleme tühised sulased, me oleme ju teinud, mis meie kohus oli teha. Aamen. Istuge palun.
Tänane kirjakoht räägib teenimistööst, mis on ju tegelikult iga kristlase osa. Me kõik oma võimalustega, meile antud nende andide ja talentidega, teenime Jumalat, kuulutame evangeeliumi. Ja tänane kirjakoht õpetab meile, et me ei tohi muutuda uhkeks sellest, mida me teeme. Kui me teeme Jumala riigi tööd või täidame Jumala seadust, kui Jumal on meie elus midagi korda seadnud, kui kusagil toimuvad mingisugused õnnestumised või me ise tunneme, et me oleme kusagile panuse andnud. Need on kõik olulised asjad. Aga küsimus on selles, millele juhitakse täna meie tähelepanu, et see au peab olema toodud ikkagi Issandale. Meie head teod, mida püha vaim meis sünnitab, ei ole mitte meie suur teene, vaid need on meie igapäevased ülesanded. See on see, mida me teeme Jumala juhtimise all. Ja mis on siis siin maailmas see, mis on kuidagi meie oma. Jumal on meid loonud. Jumal on andnud meile kõik võimalused. Jumal on loonud meid just sellesse aega, kus me elame. Ainuke, mis meie oma on, ja me saame Jumalale tagasi anda meie tänu ja me saame au tuua Jumalale kõige eest, mis meie elus on, mida me oleme Jumalalt saanud ja me teame, et seda ka selle olukorrani välja, kui väga suured raskused tulevad, siis muutub see teekond teinekord muidugi ebaselgeks. Me teame Iobi kannatusi, me teame, kui raske võib inimesel olla. Me teame, kuidas inimesed lähevad ka Jumala teelt eemale, sest ühel hetkel raskustes olles inimesel tekivad kahtlused. Suured, usulised kahtlused. Ja kes ütleb, et kuidas Jumal lubas midagi siia maailma, lubas minuga juhtuda midagi sellist või kellegi teisega. Ja samuti täna, millele me mõtleme, on see, missugune meie pilt Jumalast. Miks inimesel teinekord on raske au tuua Jumalale, on see, et ta ei tea, kes Jumal on. Tal ei ole seda tervet Jumala pilti, vaid tal on vildakas Jumala pilt. Olgu see siis hirm Jumala ees, olgu see siis Jumala mitte usaldamine, arvamine, et Jumal on üks despootlik käsutaja ja valitseja, kes teeb asju oma isiklikest kapriisidest lähtuvalt. Need on vildakad pildid. Need pilte, vildakaid kujusid, meie peas võib olla väga erinevaid. Aga tänane kirjakoht ka suunab meid otsima usaldust, seda lähedast osadust Jumalaga. Seda ühte teed, mida inimene võib käia Issandaga ja niivise ennast ka igapäevaselt läbi katsuma. Et inimene lõpuks au tooks Jumalale. Sest inimene ongi loodud selleks, et head teha. Ja me oleme loodud selleks, et head teha. Me oleme loodud selleks, et armastada esmalt Jumalat siiralt südames vastu armastada. See avaldub ka meie eluteel ühel või teisel moel. Mitte täiuslikult veel muidugi. Aga tasapisi püha vaimu juhtimisel inimene õpib koos Jumalaga käima. On kurb, kui inimene head ei tee, aga kui ta teeb, siis täna juhitakse meie tähelepanu veel sellele, et siis inimene ei pea ootama selle eest mingit autasu, vaid ta on teinud seda, mis ongi õige olnud teha, mis on tema kohus, mis on tema ülesanne. Igapäeva elus neid näiteid on teisigi, kuidas võime mõelda, et ei küündi küll selle suhteni, mis on inimese ja Jumala vahel, aga siiski
No üks näide on selline, kui auto sõidab hästi ja toimib, see ei ole ju kuidagi auto teene, vaid pigem selle leiutaja, selle looja teene, kes on loonud selle automehanismid selliselt toimima. Pühakud on ka kõnelenud sellest, et inimesel ongi olulisi ülesandeid täita ja me ei teeni Jumalat midagi välja. Püha Johannes Kuldsuu, tema oli Konstantinoopoli ülem piiskop, oikumeeniline õpetaja aastatel 354-407. Ta on tänast kirjakohta selgitanud järgnevalt. Sitaat algab. Kas inimene tänab oma sulaseid selle eest, et nemad teenivad teda? Mitte kunagi. Ja ometi. Jumal tasub meile oma tänulikusega, kuigi me ei teeni teda. See tähendab, Jumal ei vaja meie tegusid. Vaid me teeme kasuliku ise endile. Kommentaariks, et headus on meile endile vajalik. Jätkan. Ärgen tehkem head selle jaoks, et Jumal vastaks meile tänulikusega, vaid tehkem head, sest see on meie kohus. Iga hea tegu on meie kohus. Kõik, mida me teeme, ongi Jumala tegu, selle tegu, kes on loonud meid olematusest olemas olevaks. Meie teod on selle tegu, kes on meid vabaks ostnud oma püha kalli verega. Jumal valas oma kalli vere meie eest, seda ei teeks keegi oma sulase eest. Tsitaadi lõpp. Ja olgu siin kohal kommentaariks öeldud nendele sõnadele, et iga hea tegu on meie kohus, et me õigesti seda mõistaksime. See ei ole see kohus, mis oli kadunud poja loos, selle poja kohus, kes oli isa juures, eks ole, suurest kohuse tundest. Ta tegi oma ülesandeid, aga seal ei olnud armastust. Vaid siin on see vastu armastus Jumalale. Aga täna me peame meie ülesanna mõelda sellele, et kui me teemegi midagi head, me tunneme rõõmu jah sellest, aga tuleb nentida, et me olemegi Jumala poolt loodud, et teha head. Ja kõik see, mida me teeme, lõpuks Jumal teeb seda tööd meie kaudu. Au selle töö eest, selle hea tegemise eest peab kuuluma Jumalale. Sest kui Jumal lõi inimese asetas ta siia maailma, siis Jumal ütleski, et see on väga hea. Ja on ka rõõm mõelda, et meie ülesanne tõesti on hea teha siin maailmas. Aga Johannes Kuldsuu on veel midagi öelnud. Tsitaat algab. Oma heade tegudega mitte keegi ei too Jumala riiki enese juurde. Kuid nagu päranduse saamine on rohkem seotud õnnega, kommentaar vahel, ta mõtleb, siin tähendab, sa saad selle päranduse või mitte. Ja nii ka siin, sitaat jätkub, keegi ei ela ise oma elu selliselt, et ehitab ise Jumala riiki, vaid kõik on ainult Jumalalt. Sitaadi lõpp. Arvas kogudus, kui palju, kui me mõtleme oma elu peale, katsume endid läbi, kui palju me oma elus oleme mõelnud, et meie teeme, meie oleme head teinud, meie oleme kuidagi tublid ja kui palju me au anname Jumalale. Kuidas oleme tänast kirjakohta meie mõistnud oma elus? Ja meenutame ka Püha Ambroosiuse sõnu. Tema elas ka 4. sajandil, oli Milano piiskop. Teda peetakse kus juures 4. sajandi kõige mõjukamaks vaimulikuks. Ja tema ütles selliselt, sitaat algab, ma kiitlen mitte sellest, et ma olen õige, vaid seetõttu, et olen vabaks ostetud. Ma kiitlen mitte sellest, et olen vaba pattudest,
vaid seetõttu, et minu patud on mulle andeks antud. Ma kiitlen mitte selle tõttu, et olen teinud head ja isegi mitte sellest, et keegi teine tegi head mulle, vaid kiitlen sellest, et Kristus on minu eest väljaastuja Jumala Isa ees ja kiitlen sellest, et Kristuse veri sai valatud minu eest. Tsitaadi lõpp. Apostel Paulust ütleb, kes tahab kiidelda, kiidelgu Issanda üle. Kogudus, see on meie rõõm ja tänu. Nüüd selles peatükis, need esimeses pooles siin, see peatükk, millega täna tegeleme, siin sisalduvad manitsussõnad, mõtleme ka sellele, on otseselt suunatud Jeesusele, Jeesuse laiemale jüngrite ringile. See tähendab mitte ainult 12 apostlile, vaid vähemalt neile 70, keda mainitakse 10. Peatükki alguses. Miks see meie jaoks on oluline täna? Sellepärast, et tänane pühapäev, kuigi paastu ajan on veel aega, tänane pühapäev ajalooliselt on olnud selline pühapäev, kus preestrid alustasid paastu. Preestrid alustasid varem paastu ja tuhkapäevast hakkas kogu kogudus paastuma. Aga see vihje, et Jeesus sõnad ei olnud ainult 12 jüngrile, see samas näitab, et see sõnum on ikkagi kõigile. Et see sõnum on kõikidele läbikatsumiseks. Kuigi ajalooliselt tänasel pühapäeval väga palju keskendutakse just jumalasulaste teenimisele. Ja tänane pühapäev on selline pühapäev, kus jumalasulased katsuvad ja peavad ennast väga läbi katsuma, aga veel kord ka see laiem ring ikkagi on siia kaasatud tänase jutluse kirjakoha puhul. Ja sellepärast me kõik mõtleme, et me ei kiitle mitte oma tegudest, oma talentidest, vaid sellest, mille Jumal on meile andnud, hau anname Jumalale. Ja mõtleme veel kord, mida me siis oleme saanud Jumalalt. Keegi ütleb, et tal on ilus hääl. Kes andis selle hääle? Keegi oskab hästi vestelda inimestega. Kes andis selle oskuse? Kellelgi on head annid olla hea kasvataja, hea pedagoog, kes andis need talendid. Keegi oskab hästi kirjutada, kes andis need talendid. Ja nii edasi, kui me mõtleme oma headele külgedele, mis meil on, igaüks teab oma tugevuse. Meil kõigil on oma tugevused, kõigil. Kes andis need tugevused? Kõik üks Jumala and. Meil ei ole endi poolt, endelt midagi sellist, mida me pole saanud Jumalalt. Kes tahab kiidelda, kiidelgu Issanda üle. Ja nüüd tulles tänase kirjakoha juurde, on täiesti selge, et nende sulaste või orjade all peab Jeesus silmas seda ringi inimesi, kellele ta seal kõneleb. Ta ütleb juu. Nõnda ka teie, kui te olete teinud kõik, mida teil on kästud, siis öelge, me oleme tühised sulased. Armsed, see sõna on nii konkreetne. Ja sellega on maailmas suur raskus öelda, et mina olen tühine sulane. Inimestel on väga raske seda öelda, miks. Tavaliselt meil on ka väga vildakas pilt, mitte ainult Jumalast teine kord, vaid ise endist. Miks on raske öelda? Me oleme tühised sulased sellepärast, et meil on endil hinge peal midagi, mis meilt takistab Jumala riigi töös. Olgu see näiteks alaväärsuskompleks. Olgu see mingi süüdunne. Mingid lahendamata asjad elus. Ja siis öelda, et mina olen tühine sulane, siis see just kui see tundub siis sellisel hetkel nagu tambiks meid veel kuidagi madalamaks, aga see ei ole see suhtumine, millest tänane kirjakoht räägib. Siin ei ole mingit lömitamisest juttu.
vaid siin on. Oma väärtuse tunnetamine. Mäletate, kui meid panna ühele kaalukausile või ükskõik keda meist ja panna kogu loodu, kõik tähed, galaktikad, kogu see universumi hiilgus ja teisele kaalukausile meie kaaluksime Jumala jaoks üle, kui väärtuslikud me oleme Issandale. Ta on oma poja meie eest annud. Ja kui me teame seda, et Jumal on armastanud, siis Jumalale õige koha andmine oma elus, tema ülistamine, õndsada vaimus vaesed, sest nende päralt on Jumala riik, eks ole. Ja meie teame, et me oleme küll väiksed inimesed, piiratud. Jah, me oleme tühised sulased, aga me oleme väga armastatud Jumala poolt. Ja meil ei pea siis raske olema öelda seda, et me olemegi tühised sulased. See on nagu millestki raskest sellest koormust pigem lahti laskuma. Miks meil on raske? Me nagu hoiame mingitest asjadest kinni. Meil on oma uhkus, meie väärikus tihti sõltub mingitest asjaoludest, mis meie elus on. Aga see ei tee meid väärikaks, mingid eluasjaolud ei tee meid väärikaks. Ja Jumal ka ei armasta meid sellepärast, millised meie oleme. Vaid Jumal armastab meid sellepärast, kes tema on. Tema armastus ei sõltu meie olemusest kuidagi. Aga tihti me kuidagi mõtleme nii, me tahame nagu välja teenida seda armastust. Et just kui meie oleme, kui me oleme tublid, siis me tuleb nüüd Jumal armastus on meil eriti lähedal. Ei, Jumal armastab kogu aeg meid. Ja siin olgu meile julgustuseks, mis on üks oht ka see, kui me oleme pattu teinud, kui me oleme valele teile läinud, kui me liigume Jumalast eemal, kui raske Jumale võtta tagasi tulla, sest me see vahe, see patt lahutab meid Jumalast ja me pelgame Jumala juurde tagasi tulla. Me arvame, et Jumal on nüüd nii pettunud meis. Kas ikka on mõtet nüüd Jumala poole palvetada? Kas on mõtet Jumala juurde tagasi tulla? Aga see võik saatana kiusatus, vaid me peame Jumala juurde tagasi pöörduma. Me peame tema poole palvetama. Meil peab see julgus olema tagasi liikuda alati, kui me oleme eemale jäänud. Isegi, kui me tunnetame ja seda tühisust ja kui veel patt, meie oma patt kuidagi ümbritseb kogu meie olukorda, siis ikkagi palvetada Jumala poole. Jumal on see, kes on meile kõik annud. Nii nagu maakera peal, kui palju on, kui ilus on Jumala looming tervikuna ja samal ajal Jumala loodud päikeses soojendab meie maakera. Ja meiegi töö, kõik mida me teeme siin elus, on nagu üks, võtame ühe teise näite, siis kui on patarei ja väike taskulambi pirnike, noh, meie töö on see pirnikene, aga see, ta on süüdatud ikkagi ühest allikast, energiaallikast, see tuleb kõik Jumalalt. Siis me küsime, aga missugust tänu me siis nüüd ootame? Mis tänu me ootame? Võibolla, mis võiks veel ise loomustada inimese Jumala vahelist suhet, kuigi ma pean tunnistama, et näited on kõik ikkagi puudulikud, nad on nagu väiksed mudelid, aga nad ei kirjelda seda terviklikku olukorda, aga kujutame ette ühte teist olukorda. Kujutame ette, et siin kas meie linnas või mõtleme mõnele teisele kohale, lihtsalt võime välja mõelda selle olukorra. Kujutame ette, et on üks tugev torm, järjest majad saavad väga tugevaid kahjustusi. Ja nüüd on kaks naabrit. Ühe maja hävib tormis, teise maja jääb püsima. Ja nüüd see naaber, kelle maja jäi püsima, ta hakkab aitama teist naabrit. Ta aitab muretseda ehitusmaterjali. Aitab leida inimesi, tuleb ise ka appi, hakatakse üles ehitama selle naabri maja.
Ja kujutame nüüd edasi, et mitte lihtsalt ei aita ta üles ehitada oma naabri maja, vaid sise viimistlus tehakse ära. Uus mööbel asetatakse tubadesse. Ja nüüd, kui need majad on taastatud, mõtleme, et elu läheb edasi. Ja kujutage ette järgmis situatsiooni. On tavaline prügiauto tulemise päev. Nii nagu ikka on mingi päev, tuleb prügiauto viiaks, tehakse prügikonteiner tühjaks. Ja nüüd see naaber, kes aitas oma naabrit, ütleb, et kuule, ma olen linnast ära sel päeva. Aita, et kuule, vii minu prügikonteiner ka sinna paika, et prügiauto saaks paremini kätte. Et tule mulle appi hetkeks, palun. Ma olen väga tänulik sulle. Ja siis pärast veereta see prügikonteiner tagasi minu maja juurde. No, see naabrimees siis aitab see, kelle maja üles ehitab. Eks on tema aitab. Ja nüüd, kui ta on aidanud, siis tekib naabrite, kujutate, et tekiks naabrite vahel tüli. Et kuule, mina tulin, eks ole, vedasin sinu prügikonteineri sealt. Viisin sinna tee äärde, viisin tagasi, sina ei pööra, mulle üldse tähelepanu. Sa ei ole mulle üldse tänulik. Kuidas see võimalik on? Eks ole, hakkab nõudma sellist või head suhtumist enda vastu. Me tajume, kui absurdne see olukord on. Teine aitas kogu maja üles ehitada. Aitas ta täiesti sealt august välja öelda. Ja nii on, et me... Ja kui keegi küsib, et no miks sa ei tänanud mind, eks ole, kuidas nüüd nii, miks see olukord on nii, siis mõtlen, kas tõesti. Ja need näiteid võime veel mõelda, noh, mõtleme teise näite. Kujutame ette ühte hotelli, seal on hotelli omanik. Ja kujutame nüüd ette, et ega seal hotellis teenindaja iga päev töötab, ka neid tubasid tehakse korda. Kas see oleks kohane või kas see ei tunduks meile igal juhul imelikuna, kui näiteks hotelli omanik kogu aeg käiks teenindaja kõrval ja kui teenindaja nüüd on tuva ära puhastanud, hotelli omanik jälle aitäh sulle, lähevad edasi, tehakse järgmine tubakord, aitäh sulle, kogu aeg see hotelli omanik käib teenindajaga kaasas, see tundub tegelikult kummaline. Tegelikult teenindajale endale pakaks piinlik, kuule, meil on tööleping olemas. Ma saan palka selle tööst. Minu ülesanne on teha neid asju, ma tean, mis ma pean tegema, kõik on korraldatud, sa ei pea mul kogu aeg järel käima ja mind tänama kõige eest pidevalt. Armsad, ma ei taha siin öelda seda, et tänu kuidagi halb on. Tänu on üks õigemaid väljendusviisi, mis me üldse saab olla. Üks olulisemaid. Aga millele täna rõhuasetus on pandud on see, et me kuidagi nagu, tahame oma tegudega välja teenida midagi. Ja me tahame, et meil ollakse tänulikud. Ja see teeb siis meie enesetunde heaks, aga inimese hea enesetunne ei pea sellest sõltuma. Inimese hea enesetunne sõltub, et tal on lähedane osadus Issandaga. Ja ta ei oota kogu aeg, et keegi tema enese hinnang ei sõltu sellest, et keegi kogu aeg tänab, keegi kogu aeg poputab teda. No, olgem siis, mõelgem siis selliselt. See on nagu selline piimakristlus. Need on need kristlased, kes vajavad seda piimatoitu, siis pidavad. Neid on päris palju. Keegi peab puhak järel käima, keegi jälle peab ütlema, keegi kogu, sest et ta ise Jumalaga suhe veel ei kanna teda. Ja siis teda peab võib-olla toetama tõesti. Aga milles mõte on? Täname kirjakoht suunab meid sellest edasi minema. Välja tulema sellest piimakristlusest. Et inimene suudaks rahus öelda, et selgelt me oleme tühised sulas. Ma olen ka tühine sulane. Ja ta ei tunne, et ei pea halvasti sellest tunnemas. Vaid see on see osadus Jumalaga, mis teda kannab. Ja ta võib Jumalaga edasi minna. Ja pange tähele siis need raskused, need olukorrad meie ümber, nad ei haava meid selliselt. Meie elu siis ei sõltu ka kuidagi teiste arvamusest. Kui paljud haavuvad, kui on teiste arvamus, nende suhtes on
on negatiivne. See ei ole sugugi lihtne. Aga kirjakoht suunab meid kõiki täna lootma Issandale. Mitte ootama tänu siit maailmast ja sellist tugevat usku siis usaldust Jumala vastu omama. Muidugi inimlikult on mõistetav, et nagu raskelt põllutöölt naasnud talusulane ootab, pole ka Jumala sõna sulane oma vaeva nägemise eest, kui mitte tasu, siis vähemalt tunnustus. Inimesed tahavad saada tunnustust, ka inimlik. Aga mõiskem tänast kirjakohta õigesti. Jeesus ju ei eita seda. Jeesus ei eita seda. Ta ju ise veidi varem neile samadele jüngritele täiesti selgelt on ka kinnitatud, et tööline on oma palka väärt. Tööline on oma palka väärt, Luuka 10:7. Selles ei ole asja, see on täiesti selge. Ja ta ütles seda just evangeeliumi kuulutamise vaimuliku töö kontekstis. Nii siis on Jeesuse sõnade mõte järgmine. Ärge hakake arvama, et inimeste õndsaks saamine sõltub teist. Või et te võiksite Jumala sõna kuulutamist endale tema ees mingiks teemeks lugeda. Ja selles mõttes on Jumala sõna väga karm. Te olete sõna otseses mõttes just kui tarbetud orjad. Kuigi see tähendus tänapäeval mõistetakse jälle valesti. Vanal ajal orja tähendus on midagi muud kui palju kui meie, kes selle on kokku puutunud, mõtleme. Aga siiski, see tähendab, te kuulute täielikult Jumalale. Me kõik kuulume täielikult Jumalale. Te olete olemas. Te elate. Keegi küsis minu käest, ma elan ja kuidas siis? Ja küll Jumal on mind loonud, aga nüüd ma elan, et mis see siis Jumala teine on? Aga Jumal hoiab meid elus. See, et meie täna ärkasime hommikul, on see, et Jumal hoiab meie elu ala. Kui suur asi saab. Mitte nii, et kell on üles keeratud, masinavärk käib, loodus toimib kuidagi, võt me elame. Ei, Jumal hoiab meie elualal. Jumal toimib pidevalt siin maailmas. See on hoopis teissugune arusaamine kui see, mis valgustusajal tuli. Valgsel ajal oli hoopis teissugune. Jumal toimib siin maailmas. Ja meie saame ka oma tööd teha. Meile võimaldatakse seda tööd teha. Rõhut. Jumala armust. Seda kõike Jumala armust, mitte meist. Ja see on siin kohal kõige valusa, aga see valus ainult siis, kui me ei ole Jumala õigesti mõistnud või Jumala armastuses ei ole või meie suhe ei ole nii Jumalaga lähedane, siis see valumoment võib olla see ära tundmine, et Jumalal ei ole meie tegusid üldse tarvis. Ja miks ei ole Jumala kõige väeline? Ta on ise kõiksus. Temal ei ole meie mingid väikseid tegusid tarvis. Jumal ei vaja seda. Ta on täiuslikkus. Aga milles siis? Meie olulised teod seisnevad. Ma rõhutan, et see on vastu armastamine. See on Jumala armastusele vastamine. See on soovimine teha hea. Aga see ei ole selles, et Jumal tohutult vajab, vaid lihtsalt see on õige ja hea. Me oleme loodud heaks osaduseks. Me oleme loodud osaduseks Issandaga. Ja sellepärast see valumoment peab kaduma meist. Et Jumalal ei ole meid tegelikult nagu tarvis. Aga ma rõhutan Jumal. Igatseb meid, Jumal armastab meid, see kõik on siin oluline. Aga siis see arusaamine ka tänasest kirjakohast peab olema just selles võtmes. Jumal armastab meid, aga Jumalel ei ole
vajadust meie tegude järele. Vaid, et me teame, meie vajame Jumalat. Meie vajame Issandat. Meie vajame Kristuse päästet. Meie oleme need, kelle elu ja kõik sõltub lõpuks Issandast. No, kui me seda mõistame, siis need sõnad, me oleme tühised sulased, et ei saa raske meie jaoks olla. Me oleme rahust teid sõnu öelda, palves, otsida Issandat. Ja veel kord see ei vähenda meie väärtuslikust Jumala silmis. Ma rõhutan seda, siin on mitmed aspektid koos. Aga kõige selle juures, et Jumal armastab meid, ei tohime unustada, et me kõik peame tegema seda, mis on meie kohus teha. Miks? Sest Jumal on need asjad nõnda seadnud. See on teine üks oluline aspekt. Meie tahame kuidagi omamoodi asju ajada. Me tahame kuidagi Jumala riigi asjades teistmoodi mõelda, aga tõeline usk tähendab selle usaldamist, mida Jumal öelnud on. Meie tahame tihti võtta piiblist need mugavad kirjakohad. Nõnda on Jumal maailma armastanud ja nii edasi. Rõõmustage, ütleb Paulus ja kõik see, väga õige. Aga siis, kui tuleb kirjakoht, et me oleme tühised sulased, siis hakkad mõtlema, et ei, no kas see ikka minu kohta käib ja keerad lehte paar edasi. Ma loen nüüd selle meeldiva koha piiblist pigem. Aga me ei saa pühakirja nii võtta. Pühakirja on terviklik. Pühakiri on terviklik ja usaldus Jumala vastu peab olema selline, usaldame kogu Jumala sõna. Ja nii Jumala sõna õpetab meid olema alandlikud. Usaldama Jumalat, olema alandlikud Jumala ees. Ja siin ei ole küsimus kuidagi alandlikkuse õppimises, kuigi seegi on oluline, inimene tasapisi õpib olema alandlik. Vaid lõpuks see tegudega usk, see tõeline armastus, teise teenimine, see Jumalaga õige vahekorra tunnetamine, lähedane osadus suhtlemine Issandaga, kõik see on oluline lõpuks selle tõttu, et see on elu ja surma küsimus lihtsalt. Et ongi elu ja surma või igavese elu, igavese surma küsimus. Teemad. Sest nii pea, kui Kristuse jünger hakkab Jeesuse kõrval tähtsustama oma tööd või isikut, on temast saanud mis? On temast saanud komistuskivi inimeste teel Jeesuse juurde. Sõrres üks tähelepanek, komistuskivi. Piibis on see sõna ja kreeka keeles on see sõna väga huvitav. See sõna komistuskivi on kreeka keeles skandalon. Siit tuleb sõna skandaal. Näiteks komistuskivi. Skandalon. Sellepärast apostel Paulus, kus ta suunab meid, mitte olema komistuskivid, vaid tema ütleb hoopis teisiti. Apostel Paulus ütleb nõnda, nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minus. Ja mida ma nüüd elan ihus, seda ma elan usus Jumala pojasse, kes mind on armastanud ja on ise enese loovutanud minu eest. Sellepärast armas kogudus, mida meie saame teha, on mitte oodata tänu, vaid ise tänu tuua. Originaalis kasutatakse otse Luuka 17.9, kas ta seda sulas tänab, eks ole, et see tegi, mis teda kästi. See tänu, see ka siin kohal öeldud, see tänu on kreeka keeles sõna haris, mis tähendab tänu kui ka arm, armuand, armukingitus, heldus, heameel, ka kiindumus, ka
huvitav ka kiindumus. Ja siit samast see sõna haaris, see tänu on pärit sõna euharistia. Tänulikkus, tänamine, tänuohver, armulaud, armulaud. Mitte asjata ei tarvitata just seda sõna ka selleks, et tähistada sellega Jumala poolt meile valmistatud õhtusöömaega, armulauda, mis on Jumala and meile kõigile. Kristuse ihu, Kristuse veri meie eest antud ja ravalatud. Ja meie saame oma tänu tuua Jumalale vastu. Tema ei võlgne meile tänu, aga meie armsad võlgneme Jumalale kõik. Tõesti. Tänu olgu kõiki tandi teest, mida Jumal on teinud. Tänu olgu Jeesusele, Kristusele. Aamen. Õhtul. Siin koguduse majas toimub piibli tund, me saame uurida üheskoos Jumala sõna, kõik on väga-väga oodatud. Tunni kestus ongi üks tund, kella 6-7 igal reedel. Pühapäeviti pärast Jumala teenistust kogune palvegrupp. Täna on meil helika jäänud eemale, aga igal juhul teadmiseks, et kui kohvilaua osadus on toimunud palvegrupi aeg, on läinud nüüd pühapäeva peale, pärast pühapäevast Jumala teenistust ja on võimalik üheskoos palvetada. Suur tänu Mari Tooming, kes on täna teeninud ja teenib Orelil, on asendanud helikat ja tänu kõigile, kes on aidanud Jumala teenistust ette valmistada. Ja tänu ka nendele kõigile, kes aitavad ette valmistada nädala siseseid üritusi. See on väga suur töö. Ja see on selline töö, mis koguduse seda vaimuliku kasvu soodustab inimestel on võimalik tulla Jumala sõna juurde. Oleme väga tänulikud. Igale panustajale siin. Täna palvelaulu ajal toimub korjandus Jumala riigi töö heaks. Issandal on hea meel rõõmsast andjast ja Jumala teenistused toimuvad siin koguduse majas igal pühapäeval kell 12. Kutsume lapsi pühapäevakooli. Jumala teenistuse ajal toimub pühapäeva kool, lapsed on väga-väga oodatud, on Jumala sõna, on meisterdamine. Lapsed võivad sellest kõigest osa saada, see on kõik siin Maarja koguduses ka võimaldatud. Suur tänu pühapäeva kooli töötegijatele selle panuse, suure olulise panuse eest. Aga rahu Jumal ise pühitsegu meid läbi ja läbi, et kõik, mis meil on, vaim, hing ja ihu, et need saaksid hoitud laitmatuna meie Issanda Jeesuse Kristuse tagasi tulemiseni. Aamen. Istuge palun.
kogudus, meie ülendame oma südamed palveks. Kõige väeline halastaja Jumal ja meie issanda Jeesuse Kristuse Isa. Me kiidame ja austame sind südamest põhjatuma helduse eest, mida me sinult igal ajal vastu võtame. Iseäranisega täname sind selle armu eest, et sina meile oma õndsaks tegeva evangeeliumi valguse oled andnud ja hoidnud ja ka täna meid tema väega oled kosutanud. Sind Jumal täname. Sind Jumal kiidame, sind Issand täname. Me palume sind, sa ustav Jumal, kaitsega edaspidi armulikult oma armsa poja riiki meie keskel. Ja ära võta meilt ära oma püha sõna ja armurikkaid sakramente. Issand, jaga oma rikkaliku õnnistust kõigile, kes täna sinu poja, meie õnnistegi ja püha ihu ja kallist verd vastu võtavad. Aita meie südametel olla tänulikud sinu vastu. Aga issand, levigu sinu õndsaks tegev sõna ikka kaugemale maailma rahvaste sekka kõikide nende juurde, kes sind veel ei tunne, kes on veel pimeduses. Aga varjaku sinu arm, püha risti kogudust, kogu maailmas. Valgusta ning juhata oma vaimu läbi kristliku kiriku tööd kõigis maades, et sind igal pool vaimus ja tões kummardataks. Sinu sõna selgesti ja puhtasti kuulutataks ja see läbi meie usk ja lootus sinusse kindlamaks saaks ning armastus ligimese vastu kasvaks. Iseäranis kanname sinu ette palves, meie Eesti evangeelse luterliku kiriku. Hoia meie kogudused õiges usus ja Jumala kartuses. Issand, täname, et võime palvetada meie sõpruskoguduste eest ja meie selle aastane eestpalve kogudus on Torma Maarja kogudus, issand, me palvetame Torma koguduse sinu hoolde. Me täname, issand, et seal palvetatakse meie eest, aga palvetame ka kõik kaugemat sõpruskogudused kõik sinu hoolde. Issand, me palume sinu õnnistust kiriku ehitusele. Täname, et sina oled seda tööd hoidnud. Sellepärast palume Tartu Maarja kiriku ehitamise. Kõik need tööd, kõik eestpalved, palvetame kõik annetajad, kõik nemad sinu hoolde. Issand, teeme seda tänus. Täname, et oled siit saadi kandnud, oled õnnistanud. Aga issand, valguste ja juhata oma püha vaimu läbi meid kõiki. Palume meie vaimulikud juhid sinu hoolde. Palume piiskopid, kirikuvalitsuse, kõik kogudusõpetajad, kõik, kes seisavad sinu riigi ehitamise töös. Palvetame nad sinu hoolde. See on ju sinu riigi ehitamise töö, issand, mida tehakse see töö. Et nad jääksid kindlasti sinu õndsustoovasse sõnasse. Ja sinu Viinamäel ustavalt oma tööd teeksid, sinu nimele auks, meie rahvale õnnistuseks. Ja issand, varja armuga meie maad ja rahvast. Anna valitsusele ja kõigile, kes seisavad rahva teenistuses, tarka südant, õilsaid mõtteid, õigeid tegusid, tugevat jõudu, häid nõuandjaid, et üksmeel ja rahu valitseksid meie maal, ning armastuse vaim ühendaks rahva ühiseks pereks. Issand, kuule meid. Kuule meid armas, Issand Jumal. Issand, me jätkuvalt palvetame Ukraina rahva ja iseseisvuse pärast. Palvetame Ukraina sinu hoolde
ja aita, et sõjategevus lakkaks, lõpuks saabuks. Rahu, toeta, aita kõiki, kes vajavad abi praegusel keerulisel ajal. Aga selleks siis on tõnnista kõiki abistajaid ja nii palvetame sinu hoolde iga elukutse, iga töö, mis sa ise oled seadnud. Ja täname, et iga risti inimene selle töö raames võib sinu sõna kuulutada. Nii me palume, issand, koguduse töö sinu hoolde. Ennista muusikatööd, Tartu Maarja kirikukoori, hingehoiutööd, hoolekandetööd, laste ja noorte tööd, missioni tööd, mis te Joonat ja Helenet, nende tööid ja tegemisi. Aga issand, palume ka juhatuse ja nõukogu sinu hoolde. Ehita sina oma jumaliku õnnistusega üles seda igavest hoonet. Täname, et sina ehitad üles igavest tulemust. Nii võime kõiges endid sinu hoolde usaldada. Aga issand, ehita oma jumaliku õnnistusega ka ristirahva abielu. Sinu armuhooleks anname kristliku lastekasvatuse kõik. Koolid, lasteaiad, lastehoiud nii linnas kui maal. Niista sinu sõna kuulutamist laste keskel. Ja pühitse ja õnnista, issand, õpetamist ja õppimist. Hoia meie noori süda meie elu puhtuses. Issand, palvetame sinu kätte kevadise leerikooli. Anna sina inimestele südamele, et tuleksid leeri, saaksid osa sellest õpetusest. Kes ei ole ristitud, ta saaks ristitud ja inimesed leiaksid osaduse sinuga. See on taita, et sinu sõna langeks vastuvõtlikesse südametesse, kannaks palju head vilja. Isa, me palvetame sinu hoolde kõik, kes on kaugel, aga ehiga meie kodust elu. Jumala kartusega, armastusega, rahuga, õnnista igat ausat tööd. See on õpeta meid kõiki sinu ande tänuga vastu võtma, et meil igapäevast leiba oleks. Aga hoia meist eemal ka kõik valeõpetused, vaen, mässud, sõda, verevalamine, kõik haigused, nälg, igasugused kahjud. Sinu hoolde anname ka kõik üksikud inimesed, kanna hoolt lesknaiste ja vaeslaste eest. Kinnita ja rõõmusta harmuline Jumal oma püha vaimu läbi kõiki, kes kannatavad puuduses, haiguses, hingeahastuses ja tagakiusamistes. Issand, sinu hoolde palvetame need, kes igatsevad sinu abi praegusel ajal. Üks õde ja vend Kristuses palvetame nende majapidamise pärast. Seal on talutöödes küsimus. Seal on töödes palju muret, issand, hoia hundid eemal sealsest lambakarjast. Ja me palvetame ka nende tervise sinu hoolde. Nad on juba eakad inimesed, aga väga palju oma talus teevad tööd. Issand, me palvetame meie hea venna Pauli sinu hoolde, kellel on tervise probleemid, kes taastub kukkumisest. Me palvetame Helle sinu hoolde, palvetame tema tervise pärast. Aga issand, me palvetame ka paljud eakad sinu hoolde, kes tunnevad üksindust. Me palvetame erivajadustega inimeste toimetuleku pärast. Me palume sinult sinu julgustust, issand. Nende jaoks, kes kardavad praeguse maailma ärevuse pärast. Ja issand, lohutaga kõiki neid, kes oma hiljuti lahkunud omakseid leinavad. Anna kannatajale tunda, et sina neid armastad. Sina ei ole kedagi maha jätnud. Aita, et võiks tekida üks kindel usaldus sinu vastu, et see usaldus süveneks. Aita, issand, meil kõigil alistuda sinu tahtmisele. Issand, sina ustav Jumal, suur ja vägev nõus ja teos, ole meiega ja aita meid.
aita meid armas, Issand Jumal. Aga viimaks Issand meie õnnistegija. Lõpeta pea need päevad, kus meie ja meiega kõik, kes sinus magama on läinud. Jumala laste õnnist vabadust ja oma ihu ära päästmist veel ootame. Ise äranis hoia meid kurja surma eest, kui süda alles patust pöördumata. Ja kui sa tuled, siis koguma palgete kõik, kes maailma alguses saadik sinu omad on olnud ja siis anna meile kõigi usklike ja äravalitute seltsis hõiskamisega, tänu ja kiituse lauludega minna sinu õndsesse taevariiki, kus sina isaga ja püha vaimuga, üks Issand ja üks Jumal, elad ja valitsed, kiidetud igavesti. Oh Jeesus Krist, oh kuule mind, oh kuule mind, ma tahan ikka kiita sind. Issand, olgu teie koob. Tõstke südamed Jumala poole, meie tõstame südamed Issanda poole. Tänagem Issandat meie Jumalat, see on õige ja kohus. Tõesti, see on õige ja kohus ja hea, et meie sind Issand püha, kõigeväeline Isa, igavene Jumal, igal ajal ja kõigis paigus täname Jeesuse Kristuse oma Issanda läbi, kelle pärast sina meie peale armu heidad, meie patud meile andeks annad ja igavest õndsust tõotad. Selle pärast laulame kõikide inglite ja taevaväe hulkadega sinu au nimele kiituse laulu. Palume sind, halastaja taevane isa, õnnista seda püha söömaaga kõigile, kes siin sinu laual koos on. Leivast söövad ja karikast joovad ja sellega sinu poja ihu ja verd tema tõotust mööda vastu võtavad. Aamen. Meie Issand Jeesus Kristus, sel ööl, mil tema ära anti, võttis leiva, tänas murdis ja andis oma jüngritele ning ütles, võtke sööge, see on minu ihu, mis teie eest antakse, seda tehke minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis tema ka karika pärast õhtu söömaaega, tänas andis neile ja ütles, võtke jooge kõik sealt seest. See karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse pattude andeks andmiseks. Seda tehke igakord, kui te sellest joote minu mälestuseks. Jeesuse nimel meie palume. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev, ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast.
sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Nii sageli, kui te seda leiba sööte ja sellest karikast joote, te kuulutate meie Issanda Jeesuse Kristuse surma, kuni tema tuleb oma kirkuses. Issanda rahu olgu ja jäägu meie kõikidega. Aamen, Kristus Jumala tal, kes maailma patud ära konna, palasta meie peale, Kristus Jumala tal, kes teadke, et teid ei ole kaduvate asjadega, ei hõbedega kullaga lunastatud, vaid Kristuse kui veatu ja laitmatu talle kalli verega.
meie issanda Jeesuse Kristuse ihu ja veri, meie eest ära antud ja ära valatud, need kinnitagu ja hoidku meid õiges usus igaveseks ja õndsaks eluks. Ja issanda hea ja armuline vaim saatku sind su elu tasasele teerajale. Aamen. Tänage issandat, sest tema on hea. Halleluja! Ja tema heldus kestab igavesti. Halleluja! Issand Jumal, taevane Isa, me täname sind, et sa meid oma sõna ja oma armsa poja Jeesuse Kristuse ihu ja vere kalli anni läbi oled kosutanud. Ja palume sind, anna meile oma püha vaimu, kasvata meie usku ja hoia meid kõigis kiusatustes, et igal ajal sinu tahtmist mööda elame, hädas sinu armust rõõmustame ja viimaks sõndsaks saame. Sinu poja Jeesuse Kristuse, meie issanda läbi. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõsku oma pale sinu üle ja antku sulle rahu.